Jadi pemuda remaja, ayah hamba, abang hamba, kalau ingin hidup ridho Allah, usaha awak, keluarga awak, apapun bentuknya ingin Allah ridho, ambil cepat kasih sayang mak dan ayah. Kerana di sana letaknya ridhonya Allah. Ridullahu wa ridul walidain. Keriduan Allah terletak dari kasih sayang ibu dan ayah. Kini usaha bagus, kebun lowe banyak. Mobil ada, toko iya, deposito banyak, tapi mak tidak diperhatikan. Tak ada nilainya dopa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak Ibu, saya ini datang bukan bermaksud mengajar dan memberi ilmu kepada Bapak Ibu, tapi bersilaturahim ke kampung awak iko. Karena kampung awak iko sarangnya ulama sejak dulu. Sarangnya ulama sejak dulu. Dan sampai hari ini berbekas ulama itu sampai-sampai para murid-muridnya. Antara lain Syekh Abdul Fatah almarhum, Syekh Abdul Malik almarhum, itu adalah tokoh-tokoh ulama kita yang berada di negeri kita ini. Dan sampai kenangannya ada sumur tua, di dalamnya ada ikan yang tak bisa diambil, karena sebuah keajaiban diberikan Allah, dan ada air dalam sumur yang merupakan obat untuk orang banyak. Bukan hanya obat untuk masyarakat kita sini, tapi untuk siapapun. Begitulah dulu karomahnya Allah berikan kepada para buya, para syekh yang ada di kampung halaman kita ini. Tentu para mursyid, para khalifah, para mursyid, dan para khadam-khadam guru yang ada, tentu melanjutkan apa yang disampaikan oleh para buya-buya kita yang lalu. Dan ambo datang bagaikan menyiram air, diisi ayu ke dalam gelas, kemudian disiramkan ke dalam sungai atau ditumpahkan ke dalam sungai. Tidakkan pernah dalam air segelas itu, tidakkan pernah air sesungai itu langsung dalam atau apa sawah itu banjir. Jadi tidak menambah, tapi apa salahnya mengulang-ulang. Jadi kedatangan kita ini mengulang-ulang. Tidak lama-lama Pak Wali. Sampai-sampai jam 2 apa jadilah. Ibu-ibu sanggup mendengarnya sampai jam 2? Bapak sanggup? Panitia sanggup? Saya tak sanggup. Karena yang aku udah nelpon dia tadi. Bang Milo pulang bang. Kita belum ngaji, dah suruhnya pulang. Itulah kami ini Pak Wali, kadang-kadang minggu-minggu kami meninggalkan istri dan anak-anak. Inta kami na lupo de bini, ta bini na lupo de kami.
Menambah bini ndak lo boleh. Bongilah. Baik, mohon maaf Bapak Ibu, nanti bahasa kita ini nampak campur sari nampaknya. Karena modongan tadi betul-betul bahasa Siko dengan bahasa kampung kami, Kampa Pulau Birandang, sama. Sama. Kalaupun ada bedanya, tipis seboleh dua boleh. Nah, jadi nanti campur sari. Tapi ada juga saya tengok nih, wajah-wajah Jawa. Ada orang Jawa sih kau? Tidak ada Jawa ada? Ada. Biro mas. Siji, loro, telu. Nggih, ropopo. Oke, Bapak dan Ibu. Baik, kita mulai. Karena sejarah Maulid Nabi ini panjang nih Bapak Ibu. Panjang. Dari mana kita harus memulai dan apa yang harus kita ambil. Maka karena panjang, dulu buya-buya kita dulu bermalam-malam. Malam pertama disampaikan masalah sebelum asal muasal. Setelah malam besok tidak selesai, ditambah malam yang akan datang, itu Rasulullah di alam nur. Setelah itu Rasulullah ayahnya menikah. Setelah itu lahir. Malam yang keempat diuraikanlah Rasulullah itu mengembangkan agama sampai wafat. Sampai hari ini. Jadi sampai malam kadang-kadang orang-orang lama itu putus pengajian itu tidak ada yang tercecer. Awak ini kalau lobialah saja boleh angin ikut duduk nak pulang. Itu kampung kami loh. Saya rasa di sini lebih parah dari itu. Tapi malam ini kita sampai 4 jam Pak Wali. Tidak apa-apa 4 jam Pak Wali. Oke. Kita cubit-cubit sikit-sikit lah. Pertama Bapak Ibu, akhir-akhir ini ada orang bilang, alah sama aja Muhammad tuh dengan Muhammad di kampungnya. Sama aja Nabi Muhammad tuh dengan Muhammad kampung, apalah bezanya. Dia Nabi aja, dia Rasul aja. Katanya, apa iya sama? Mari kita coba buka. Pertama, yang ada waktu itu adalah zat. Yang disebut dengan Allah. Menunjukkan zat ini ada, maka ia buat makhluk. Ia ciptakan makhluk yang disebut dengan nur. Nur itu siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Belum ada tempat Allah ini sudah ada. Maka Allah tidak bertempat. Makanya amak dan bapak ibu, pemuda remaja, kalau nanti galau ingin mencari Allah, kamano dicari, tidak akan pernah basuh. Kenapa? Kadang tidak punya tempat. Dicari di bawah kayu, tidak ada. Dicari bawah gorong-gorong, tidak ada. Dicari di pondok-pondok kecil, tidak ada. Yang ada hantunya. Nah, begitu Allah ciptakan nur, mohon maaf, dianggaplah ini Allah atau zat. Ini dianggap nur Nabi Muhammad. Mohon maaf, laisa kamitslihi syai'. Allah tidak boleh diserupakan dengan sesuatu. Tapi untuk pemahaman, begitu Allah telah menciptakan nur, Allah tanya, Nur, man anta? Siapa engkau? Nur jawab, ana Rabbi wa anta abdik. Saya adalah Tuhan dan engkau adalah hambaku. Oh, tidak contoh itu doh kata Allah. Ana Rabbi wa anta abdik. Yang Tuhan itu saya, engkau itu hambaku. Tidak, kata Nur, saya Tuhan. Terjadi dialog. Oh, kalau begitu, wahai Nur, engkau mengatakan dirimu Tuhan, tidak apa-apa. Tidak apa-apa, cari saya. Hilang zat. Dicarilah oleh Nur, kemana Allah itu pergi. Dicari. Dalam kitab Daqaiqul Akhbar, Mama dan Bapak kami dulu belajar di pondok pesantren, belajar kami oleh almarhum Buya. Sanad kami itu mak dan ayah, Bang Buya Ambo, Buya Awiskari Husin almarhum. Ayah Buya Awiskari Husin itu namanya Husin Amin almarhum. Jadi saya dengan Haji Buya Awiskari itu 7 tahun di pesantren. Dengan Buya Haji Husin Amin 2 tahun dapat demam beliau. Beliau meninggal. 3 hari waktu akan meninggal, suara beliau tu hilang, tak terdengar. Tapi malamnya macam ika, kami yasinan, beliau kuat suaranya. Itulah keutamaan diberikan Allah Ta'ala. Kemudian, Buya Haji Husin Amin itu akrabnya dengan kawan siapa? Dengan Inyak Candung, Syekh Sulaiman Ar-Rasuli.
Syekh Sulaiman Ar-Rasuli siapa kawannya? Ada 3 waktu itu yang ternama. Pertama Kiai Haji Ahmad Dahlan, kemudian Kiai Haji Hashim Asy'ari di Jawa Timur, kemudian Inyek Candong. Ditambah dengan yang lain termasuk dengan Mustafawiyah yang disebut dengan Purba. Itu kan dengan Buya-Buya Ilmu itu, ini kan anak beliau. Jadi bersanad kepada siapa gurunya? Di Mekah, Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Jadi bapak dan ibu kita ini menuntut ilmu bukan masuk ininya, bukan abang-abangan, bersanad. Maka bapak ibu beramal ibadat juga bersanad, bukan asal-asalan, bersanad. Seperti buya-buya saya, mohon maaf para khalifah misalnya, itu ada kita suluk, torikat, berkholwat. Dari mana itu Ustaz? Nanti kita coba baca sekitar jam 1 malam. Mulai ini pemanasan baru kan. Dah dicari oleh Nur, tak jumpa. Berapa lamanya Nur mencari Allah? Lebih kurang 300 tahun. Tak jumpa. Kenapa tak jumpa? Allah tidak bertempat. Kemudian Bapak Ibu, Allah timbul kembali. Tanya oleh Allah, Nur, bagaimana Nur? Ngaku. Man anta? Siapa engkau? Nur jawab, anta Rabbi wa ana abdik. Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Itu satu. Nabi Muhammad adalah nurun ma'ala nurin. Yang kedua, siapa Nabi Muhammad itu? Nabi Muhammad adalah Habibullah, kekasih Allah. Hai Muhammad, takkan kujadikan sorga, takkan kujadikan langit dan isinya, bumi dan isi kekayaannya, kalau aku tidak cinta kepada engkau, hai Muhammad. Maka Rasulullah itu adalah Habibullah, kekasih Allah. Muhammad kampung kau kekasih Allah atau kekasih siapa? Kekasih siapa? Ini kadang-kadang Muhammad kampung kau semayang indah, kamasaji indah, gotong royong indah, rapat diajak di nenek mama indah, menyantuni anak yatim indah, puasa indah, mati nak masuk surga. Itu Muhammad kampung. Dah, mana buktinya? Dalam selawatan tadi ibu-ibu kita ini karena hanya berjanji, kalau sahabat sempat baca selawat, jumpalah tu bahawa Nabi Muhammad itu Habibullah. Salatullah, salamullah, ala ta'a rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Habib Allah, kekasihnya Allah. Makanya dalam sejarah mak dan ayah Nabi Adam dan Siti Hawa menikah, itu mas kawinnya apa? Syahadat ka Rasulullah. Syahadat ka Rasulullah. Dah, lanjut. Siapa Nabi Muhammad itu lagi Ustaz? Nabi Muhammad adalah satu-satunya manusia yang diberikan oleh Allah untuk syafaat besok di padang mahsyar. La yatazawwalu hatta yus'ala an arba'ah. Tidak bisa beranjak tumi awak besok di padang mahsyar, dempetnya umat. Matahari hanya satu hesta, mendidih benak manusia karena kepanasan, air minum cuma 2. Fi sudurihim, mengalir ke dada manusia, muntah karena darah dan muntah, makin dijilat makin muntah, makin dijilat makin muntah. Siapa yang bisa memberikan syafaat di kala itu? Hanya Rasulullah sallallahu alaihi. Makanya mak dan bapak, Nabi Allah mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Isa meminta mereka itu bukan jadi nabi, meminta mereka bukan jadi rasul. Ya Rabbi ij'alni lil ummati Muhammad. Ya Allah, tolong jadikan saya, jadikan kami, ya Allah, umat Nabi Muhammad. Kenapa? Karena umat Nabi Muhammad di padang mahsyar duluan dapat syafaat. Nabi belum, Rasul belum dapat apa-apa. Umat Nabi Muhammad karena dimuliakan, kemuliaan Rasulullah dapat syafaat. Awak kini umat Nabi Muhammad, awak remeh-remehkan diri awak.
Lain jelas nak. Ibu-ibu lain faham tu. Ada yang lolok. Lolok lah lolok. Jadi bapak dan ibu rekan pemuda remaja, Nabi Muhammad satu-satunya manusia yang memberi syafaat di padang mahsyar. La yuqbalu syafa'ah. Tidak ada bisa memberikan syafaat di padang mahsyar illa bil rasul, kecuali dari rasul. Nah, siapa lagi Nabi Muhammad itu, Ustaz? Nabi Muhammad adalah manusia pilihan. Manusia pilihan. Seluruh makhluk Allah yang ada di langit, di antaranya dan dalam bumi, siapa yang nomor satu dipilih oleh Allah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira sama tak dengan Muhammad kampung dengan Nabi Muhammad? Muhammad kampung dari Nur, Nabi Muhammad dari Nur, iya. Muhammad kampung dari mana asalnya? Tu makanya awak tidak sama. Nabi Muhammad asalnya dari Nur. Awak kau dari mana, Ustaz? Dari turab, dari tanah. Awak anak keturunan Nabi Adam. Makanya awak kau tidak sama kulit awak dah. Nyo tanah tu dulu dia ambil dari malaikat Jibril, ambil siko. Lah terkumpul, kata Allah, "Hei malaikat Jibril, ya Rabbi, mana tanah tu?" Bos di blender. Antum blendernya. Apa bahasa sikonya tu? Dikacau ya enggak? Dikacau. Itulah asal usul kita tu diciptakan Nabi Adam. Jadi kita ni keturunan Nabi Adam. Dari tanah. Makanya kulit kau enggak sama tu. Ada yang kuning sawo matang, ada nani putih, ada nani hitam. Kau mungkin dapat tanah hitam dulu. Makanya hitam apa? Atau sombong lah, kata-kata sombong, kata-kata sombong. Apa yang kau kondangan pakai cincin setengah mil, jalan 60 meter, kata pesta, melontiak tangan tu, supaya nampak dia uang. Tak nampak dia uang duduk, cina kau sambil kupas pisang, kajak-kajak cucuk luang hidung tu. Itu amak-amak di kampung kami, Pak. Kalau amak-amak sini saya rasa lebih parah dari itu, Pak. Yang iyo je, yang indah. Okey Bapak Ibu, ini curahan hujan adalah nikmat dari Allah. Tapi kita berdoa kepada Ta'ala, mari kita bersolawat. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu, hujan ini dialihkan oleh Allah pada tempat yang lain. Karena ini adalah nikmat. Selesai acara nanti Allah kembalikan nikmat kita ini kembali. Mudah-mudahan Allah kabulkan berkat solawat kepada Nabi. Hujan yang ada ini dialihkan Allah Ta'ala pada tempat lain. Mari Bapak Ibu kita selawat badar saja. Bismillahirrahmanirrahim. Salatullah salamullah ala ta'a rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin abi
lil-badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Semoga Allah kabulkan permintaan kita. Amin ya rabbal alamin. Baik Bapak dan Ibu, jadi nur Nabi Muhammad panjang cerita, kita simpulkan sikit. Karena disimpan pada Nabi Adam, disimpan pada Nabi Yusuf, disimpan pada Nabi Ibrahim, kemudian diambil lagi, disembunyikan. Kiranya ada seorang faktor dari kaum Nasrani bahwa besok akan lahir Nabi akhir zaman. Nabi akhir zaman. Ketika Abdul Muttalib ziarah ke Syam, ditanya, tuan-tuan, ada apa? Dari mana tuan? Dari Mekah. Rombongan siapa? Rombongan Abdul Muttalib. Oh, punya anak? Iya. Siapa namanya? Abdullah. Jadi dari situlah dibuka oleh kaum Nasrani atau disebut dengan pastor bahwa nanti ada lahir Nabi akhir zaman. Diencarlah oleh orang bapak dan ibu bahwa Abdullah anak Abdul Muttalib besok bila menikah dalam kandungan istrinya adalah Nabi akhir zaman. Bakoja-koja padusi mencari Abdullah yang cantik-cantik. Tak kurang 10 orang tiap hari datang mencari Abdullah. Dan cantik-cantik aja Pak. Kalau Pak Wali tadi apa nama kampung Pak Wali? Dah datang pula dari desa Pak Wali 3 orang yang cantik-cantik. Dari kampung awak datang 3 orang cantik-cantik. Dari sana datang pula. Pokoknya tiap hari yang cantik-cantik cari Abdullah. Kenapa dicari Ustaz? Sebab besok bila menikah dengan Abdullah, dalam kandungannya adalah Nabi akhir zaman. Nah, besok datang lagi yang lain, besok datang yang lain. Tapi hebatnya mak dan bapak, pemuda remaja, yang datang tu yang cantik-cantik aja, yang buak-buak tak datang nampak. Kenapa jelek-jelek tak datang Ustaz? Sadar dia untungnya nak akan ditemo dia uang tu. Macam itulah orang dulu sadarnya. Kalau kini nak buak-buak, terus mencucuk datang tak? Awak jelek buak deh, entahlah. Nyelendek-nyelendek lah tu. Itu namanya lagak barat habis salung awak buak nak tahu tu dia untungnya tu. Akhirnya Bapak Ibu, yang datang tujuannya bagus. Tampilannya juga bagus, santun pula. Akhirnya Bapak dan Ibu, siapa yang dipilih oleh Abdullah? Siapa yang dipilih oleh Abdul Muttalib? Tidak ada. Yang datang tu 10 orang, besok datang lagi, besok datang lagi. Tidak dipilih satu pun. Adalah seorang bapak namanya Abdul Wahab. Abdul Wahab ini katanya, bang, nikahkan aja lah anak abang Abdullah itu bang. Kenapa Wahab? Iya, ini kan zaman jahiliyah. Nanti terjadi sesuatu pada anak yang perempuan yang banyak itu dituding orang anak bapak yang buat malu kita bang. Oh gitu. Iya. Abdullah, ya ayah, mau nak kamu nikah? Terserah aja lah ya. Abdullah dulu macam itulah ayahnya mencari jodoh untuknya pak. Kalau Abdullah kini tak selesai di inyo aja ya pak. Nah, akhirnya Abdul Muttalib tanya, hei Wahab, punya anak gadis kamu? Iya. Siapa nama anak gadis yang tahu? Aminah. Lalamu angkojo sama ambo nak pernah nampak dia ambo anak gadis wang tu. Betul bang, anak ambo Aminah tu di rumah saja, tak pernah jalan keluar. Walaupun keluar sekejap, kamu kau boleh jadi motonya pulang balik. Tu hebatnya Aminah dulu. Tak sama juga Aminah kini pak. Kalau Aminah dulu tak mau keluar rumah, Aminah kini indah amu tinggal di rumah itulah. Tadi jam 4 masih pak bola, laqulu Aminah dulu laqulu. Jam 7 bahasa-bahasa, baru pulang Aminah. La ilaha illallah. Entahlah.
Kau amak-amak yang datang, kau Aminah dulu. Ancak-ancak puangannya elok. Aminah kini cobalah kalau dia makan baru, mohon maaf. Saya kadang-kadang pulang dari wirid itu ada jam 11 malam, jam 1 malam, jam 2 malam. Ada beberapa tempat tu lewat di sana. Oi, jam 2 malam. Masih ada juga Aminah situ lepas. Kadang-kadang awak digoda tu, Mas ni. Awak tengoknya cantik, ndak ditengok kau rugi pula awak. Kianya waktu ditengok banci kianya Pak. Cantik-cantik loh banci kini. Nya bodaknya tobal Pak, ndak sama jamaah-jamaah. Kalau amak-amak kau bodaknya cie. Kalau pada si zaman kini Aminah kini 3 bodaknya Pak. Sari ayu apa-apa itu. Makanya kalau ke Malele dia ada buuk coba tu. Kalau amak-amak kau bodaknya 1 aja, bodak pipa nomor rompek alah. Masih ada bodak nomor pipa tu, Bu. Masih ada bodak tu lah. Nah, tolong bayar dan saja. Akhirnya mak dan bapak menikahlah Abdullah dengan Siti Aminah. Abdullah tidak pernah kena oleh asapnya jahiliyah. Tidak pernah mabuk, tidak pernah teler, tidak pernah maliang, tidak pernah yang namanya rampok, tidak pernah zina, tidak pernah judi, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, ngisok lemcak kambiong, tidak pernah. Abdullah i'tikaf dekat Ka'bah. Aminah juga begitu, tidak pernah disentuh oleh kaum jahiliyah. Padahal perempuan di kala itu menjadi mangsa, menjadi makanan, santapan. Makanya jodoh elok-elok. Maka anak-anak juaya, kalau ingin anak awak dapat keturunan elok-elok, jago Aminah je lopen kolu. Suwa Abdullah nu ke masjid. Tu dikatakan oleh Pak Ketua tadi, kalau sempatlah yang muda-muda kau azan di masjid Pak. Allahu Akbar. Oi, kalau begitu suaranya lantang mikrofon. Oh, kami tidak irama itu, kami irama baru kini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau contoh itulah sawa anak muda kini. Tu nak gadi-gadi Aminah di mana mambu datang. Ini tidak yang azan masjid yang 64 umurnya. Baterainya lah suar. Kadang tak sampai dah ngau dia mak-mak rumah dah. Allah. Kata mak-mak kau lah azan wang, entahlah. Tapi waktu lama soal lah, tu nak dengar, itulah. Tak kena dengarnya baterai lah suak. Kalau bahasa kini bab pulsa habis. Kalau bahasa tauhidnya apa Ustaz? Kudrat. Kudrat diberikan Allah cuma segitu adanya. Kalau iradat, dia ingin kuat, ingin lantang, napasnya panjang. Tapi karena keadaan. Nah, makanya yang muda-muda, cobalah mulai malam ini. Berkat maulidin Nabi, saya akan menjadi muazzin yang baik. Nah, coba, buat besok perlombaan azan di masjid kita ini. Hadiahnya apa? Honda. Iyalah, kalau nak kambing, kalau nak sapi. Kalau nak amplop 150. Boleh pulsa nak cukup. Nanti Bapak Ibu. Dah. Hamillah Siti Aminah. Berpindah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpindah ke rahim ibu bernama Siti Aminah. Di sinilah Allah tengokkan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak aku utus engkau hai Muhammad melainkan rahmat menyenangkan. Maka Siti Khadijah, Siti Aminah hamil, indak contoh bini awak dah Pak, indak contoh amak awak. Kalau bini awak hamil makin disapu makin menjadi Pak. Awak duduk di mukanya, duduk dalam rumah. Apa kata bini? Ngapa Bu? Ngapa? Tuh bini awak. Kalau Siti Aminah tidak. Kenapa? Dalam kandungan itu rahmatan lil alamin. Padahal Allah sampaikan dalam Al-Quran, wahnan wala wahnin. Orang hamil badannya lesu, leti, lelah, loyo. Betul. Saya kalau menengok amak-amakku hamil, kakak-kakak ambo, anak-anak, adik-adik ambo hamil, ibu dan nengok Pak. Tapi wang kini itu mengelak-elak lagodang ya drum band ya, lagodang drum band ya. Masya Allah. Drum band katanya. Hehehe, tengok. Macam apa orang hamil tu? Tengok. Ya paham lah Pak. Lain apa?
Lain nampak. Kalau kayak begini orang hamil bapak ibu, tu tandanya 8 bulan. Bibir pocak-pocak, tangan kasih kok, lah sakit poin. Tapi kalau lah turunnya sakit, tu tanda 9 bulan. Kalau 9 bulan, jangankan jalan, tidur aja susah, Jangankan kerja. Itulah kadang-kadang awak laki kau nak mengerti keadaan isteri. Cubalah kadang-kadang, Masya Allah, berjalan aja, Pak. Tak siko tangan lebih ni tu, tak siko. Di mana tangan, Ustaz? Ke belakang. Rasa kaputui kuah, iya atau tak? Jangankan kerja, tidur aja isteri kita jam 10 malam kayak begini, susah. Awak dah ngorok, dah berbunyi suara lolok. Yang bunyi tak bisa atas anda aja, terkipi-kipi je tu lah. Bo lolok ngendeng ke kanan sakit tulang rusuk, bo ngendeng ke kiri sakit tulang rusuk, bo nyelontang pawit togang, bo nulung kuit takut melotui. Awak melawannya ke amak, melawannya lah entahlah. Siti Aminah tidak, karena dalam kandungannya rahmatan lil. Malam mau melahirkan, dianggaplah malam kayak begini. Ada 2 orang yang angin-angin dingin badannya, Pak. Kalau si kau angin-angin dingin tu apa nama bahasanya, Pak? Sama. Oh, kalau kini ndak angin-angin dingin ya. Dingin kini. Mereka angin-angin kajam. Angin-angin dingin. Siapa orangnya? Abu Lahab dan Abu Jahil. Kenapa? Ini Nabi Muhammad mau lahir ke dunia, musuh yang sangat besar. Tapi dikala itu terucap oleh Abu Lahab dan Abu Jahil, "Hai Suwaibah, kemen." Jadi Abu Lahab tu lah pandai bahasa Inggris sejak dulu. Kemen. Ada apa tuan? Suwaibah kau budak, seorang perempuan. Apa kata Abu Lahab? Suwaibah. Iya tuan. Tengok Aminah tu lah lahir anak. Aminah mana tuan? Itu yang suaminya Abdullah yang meninggal waktu dia akan ke negeri Syam itu. Oh, ditengok. Belum tuan, tengok balik. Sudah tuan. Maka dalam kitab Tarikhul Islam mak dan ayah, Abu Lahab dan Abu Jahil tiap hari Senin diringankan azabnya oleh Allah kerana ada terdotiak dalam hatinya menunggu kedatangan lahirnya Rasulullah. Dapat sapaan yang awak umat beliau, yang awak menjalankan syariat beliau, yang awak adalah solat, yang awak adalah puasa, yang awak cinta ke Rasul, tanda cinta ke hujan-hujan hari basah-basah awak boleh penitia, tak pernah diam berumus bagaimana maulidin Nabi. Mudah-mudahan seluruh yang hadir, seluruh yang terlibat, orang kampung awak, mudah-mudahan seluruhnya besok dapat syafaat dari baginda Rasul. Amin. Pemuda remaja yang berumus bekerja iko, mudah-mudahan pemuda remaja awak masuk sarugo sado. Amin. Senang hati pun dah. Abu Lahab aja dapat, Abu Jahil aja dapat, tu awak tak dapat. Kalau ada orang kampung besok tak dapatnya dah Pak, berarti lebih parah pada Abu Lahab lepas. Lai jelas. Mantap. Okey. Bapak Ibu jemaah yang terhormat, lahirlah Rasulullah 2 bulan Rabiul Awal. Lahir Rasulullah 2 bulan Rabiul Awal. Itu keajaiban banyak. Satu, ni mohon maaf, dianggap tiang suci, loro, telu, papat, dianggap Ka'bah. Di Ka'bah tu tergantung pada patung-patung, lebih 300. Lata, Hubal, Lahuzah, itu yang besar-besar. Per detik, bukan per menit, semuanya roboh. Hancur. Kebesaran yang kedua, sumur Zam-Zam. Sumur Zam-Zam yang selama ini airnya hanya berada dalam sumur itu. Waktu Rasulullah lahir, melimpah. Bukan penuh Pak, melimpah. Sampai mengalir kemana-mana. Tercengang Abdul Muttalib. Ada apa ni? Lari Abdul Muttalib secepatnya pulang. Kiranya di rumah beliau itu, tempat maulidin Nabi kini, tempat lahirnya Rasulullah, bercahaya. Maka Nabi Muhammad kemarin itu asal usul kita baca, nurun ala nurin. Waktu lahir, ditengokkan Allah Ta'ala, bercahaya rumahnya dengan cemerlang. Sampai ke langit sana, bercahaya. Malahan dalam sejarah dikatakan, sampai ke negeri Syam, Nabi Muhammad lahir itu, bercahaya terang cemerlang. Wak dulu lahir kan, lai sampai cahaya wak kamu kau jonjang.
Le sampai ke kandang ayam. Bu, bu, ibu yang pernah melahirkan le ada anak dulu cahaya sampai ke muka jonjang. Ke kandang ayam? Ke muka pintu? Enggak ada. Itu bedanya mak dan ayah. Makanya lewat cahaya Rasulullah di sungai, lewat di danau, lewat di laut, nampak oleh ikan semuanya cahaya nur Rasulullah itu. Melompek-lompeklah ikan dalam air itu kegembiraan. Oh, lewat cahaya Rasulullah itu melalui pepohonan. Burung-burung pun melompat-lompat kegembiraan berkicau. Kira di dalam ilmu tasawuf disampaikan, mereka bukan hanya melompat-lompat kegembiraan, tetapi mereka ikan dalam sungai, dalam laut, dalam air segala macam, burung dari pepohonan, kiranya mereka bersolawat gembira menunggu lahirnya baginda Rasul. Kini mak dan bapak jemaah terhormat, kalau ambo bawa amak dan ayah seluruh yang hadir bersolawat untuk baginda Rasul kena hadir ke muka bumi ini, mau bapak ibu? Silakan semuanya berdiri. Kalau ada tadi protokol bilang hadirin mohon berdiri. Rombongan bupati memasuki lapangan acara kita. Ala toga lo sosodo. Grup rebana mulai tapi jalan tak tung. Ini mak dan ayah mohon maaf. Kita minta sama Allah hadir roh Rasulullah di hadapan awak. Para khalifah ambo, para buya ambo, para mursyid, para hadam-hadam guru, mak ayah ambo yang ngaji suluk, yang tarikat dan berkhalwat, mohon hadirkan roh Rasulullah di hadapan kita. Orang berselawat ke Rasulullah langsung ke Madinah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ayyuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Dalam solat buya-buya awak mengajarkan At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Di situ saja kita minta sama Allah hadir Rasulullah di hadapan awak. Kini seolah-olah hadir Rasulullah, bagi Allah tidak ada satupun yang mustahil, tidak ada yang jauh. Mudah-mudahan solawat awak didonga dari Rasulullah dan disampaikan buat Rasulullah, dan mudah-mudahan awak besok dapat syafaat dari baginda Rasul. Amin. Mari Bapak Ibu kita bersolawat. Yang dapat ikutkan saya, tak dapat cukup dengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Rabbana ajirna minan nar ya Allah ya Rabbana adkhilna al-jannah al-ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah. Taqabbal minna. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam
salawatullah alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih, silakan duduk kembali. Bapak Ibu pemuda remaja, satu kali awak bersolawat ke Nabi 30 untung dapat di awak. Sekali solawat kepada Nabi 30 untung dapat di awak. 10 diampuni dosa awak, 10 kebaikan ditambah oleh Allah Ta'ala, 10 derajat ditinggikan oleh Allah Ta'ala. Maka buya awak dulu sekolah tinggi indah, pangkat jabatan indah, tetapi karena inyo banyak solawat, kemuliaan luar biasa. Kemuliaan luar biasa. Okey, Bapak Ibu pemuda remaja. Lahir Rasulullah 2 Rabiul Awal. Ditengokkan Allah Ta'ala. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Rasulullah buat contoh tauladan. Mana Ustaz? Ni tengok. Lahir Rasulullah ke dunia, digendong oleh bundanya yang mulia Siti Aminah. Karena di Mekah dulu kalau lahir anak disusui ke orang lain, ya dibola ke pasar oleh Abdul Muttalib. Di pasar itu ya samalah dengan siku ada los kain, los jual bore, los jual sate, los amak-amak menyusu anak uang. Cuma ke awak siku nak pakai los cuma notroga aja nya. Dah ketiong, dah tebecak. Karena sayang ke anak. Dah dikasih Rasulullah kepada amak yang cantik, ndak mau Rasul. Kasih sama mak yang gopok, gemuk dia, ndak mau Rasul. Kasih pada ibu, cantik kali tidak, jelek kali tidak, gopok bonau ndak, kuinang ndak. Dikasih, ndak mau Rasul. Tinggal lagi seorang nenek. Si kau nenek siapa yang bau? Nenek, nini atau siapa? Uci. Okey, ropopo. Dia ke Uci, dia balik ke Uci kau cakap, "Amu aja Rasulullah dalam gendongan nenek tu." Sama yang cantik tak mau, sama yang gemuk tak mau. Bukan Rasulullah tak mau amak dan ayah. Senanglah Rasulullah, beliau tu orang normal. Kasih sama yang cantik, senanglah Rasul. Kasih yang gemuk, tambah senanglah. Lomak dah sama yang gopok tu Pak. Rasul spring bed, konyol. Tapi Rasulullah tak mau, sama Uci baru mau dia, nenek. Ini apa pelajaran Rasulullah berikan untuk awak? Hormati orang tua terlebih dahulu. Itu disebut dengan akhlakul karimah. Budi pekerti disampaikan oleh pemuda remaja, disampaikan oleh BPD tadi, akhlakul karimah. Coba. Dari kecil Rasulullah mengajarkan awak hormati orang tua lebih dahulu. Kini jangan anak orang menghormati awak. Anak awak sendiri tidak hormat ke awak tu. Suawa awak angko 5, suawa anak angko 7. Itulah mama suruh juga saya lagi. Tu yo nak, tentu siapa lu? Tidak dah. Makanya orang tengok orang tua ibu dan tengok. Banyak yang stres wajah dia anak. Amak-amak kau wajah-wajah berhutang dia panggil anak. Ada nak pesta, mak. Dan kalau pesta besok pakai tenda balon, mak. Kalau nak balon penuh orang dah amu dan dah maknya dia mak. Nak balon penuh pula. Rasulullah dari kecil membuatkan contoh tauladan. Contoh tauladan hormati orang tua. Dalam ilmu tafsir mak ayah, bukan mak dan ayah. Wa bil walidaini ihsana. Hormati ibu dan ayah. Dalam ilmu tafsir ndak itu cukup dah Pak. Ama uang ama awak, ayah uang ayah awak, atu orang atu awak, uci orang uci awak. Anak muda, kawan-kawan hamba besok pergi merantau.
pergi kuliah, cuba dibuat amak uang amak awak. Kalau pandai bakain panjang, lebih lomak pada bakain sawung. Kalau pandai ba amak somang, lebih sayang pada amak kandung. Tepuk tangan lah, muncul pantun tu tadi tu. Lah, mau menghafal tu Pak Wali. Cuma dia tadi nak ada berpantun-pantun kan, maka nak ada buat-buat dengan. Allah pejanya. Tu jadi kalau pandai berkain panjang, lebih lomak pada berkain sawung. Kalau pandai ba amat somang, lebih sayang pada amat kandung. Bonus, terima kasih, makasih. Jadi pemuda remaja, ayah hamba, abang hamba, kalau ingin hidup ridho Allah, usaha awak, keluarga awak, apapun bentuknya ingin Allah ridho, ambil cepat kasih sayang mak dan ayah. Kerana di sana letaknya ridhonya Allah. Ridullahu wa ridul walidain. Keriduan Allah terletak dari kasih sayang ibu dan ayah. Kini usaha bagus, kebun lowe banyak. Mobil ada, toko iya, deposito banyak, tapi mak tak diperhatikan. Tak ada nilainya dopa. Awak makan di restoran, terhidang 8 macam, kadang 2 boleh macam sambal, ada daging, ada ayam, ada ikan gulai, ada goreng, ada minyak, ada itu segala macam. Risau awak mana lomak, ke mana lomak. Selesai makan langsung ke kasir, berapa bang? 380.000. Lewat nanti di rumah amak. Indak tak boleh dawat nanti kau boleh ibu sabun kuih untuk amak do. Coba bayangkan. Amak dulu heredo hidup dalam hutan belantara membesarkan awak. Ridho mak ayah hidup dalam sungai. La kajui la lisui. Si kau kajui lisui antu ya Pak Wali? Ha? Nantu kajui dah. Lisui? Lisui antunya ya? Kajui? Biarlah bagi adik jadinya. Dapat ikan dalam sungai, bawalah ke darat, batu kaulah ikan tu dengan beras yo makan yo awak bagi adik. Awak bertujuh, awak 9. Banjir kadang-kadang datang tenggelam rumah 1,5 meter. Macam ikut jalan dalam rumah tu. Dah dapat bantuan dulu mana? Tanya lah sama Pak Wali. Mana ada bantuan? Kadang-kadang ada 4 hari barulah lewat sampai kepala desa buat bantuan. Awak bertujuh pada adik. Tambah amak Joya 2, 9. Dapatlah bantuan Cik Umar, Cik Supermi. Iya, dulu macam itu. Dia masak juga, dia amak. Yang congok dapat 3 sendok. Yang tak congok tinggal ayunya je lah. Kini lalu je ayu banjir tu, ayu banjir keteknya tu. Dapat Supermi 1 kardus. Dapat lau tu gula, dapat lau topong, telur ayam sapapan, dapat minyak, apa cokak je lah. Entahlah. Kadang nama cokak tu, tak kau ni umahnya dia ayu, inya banyak dapat apa cokak je lah. Mudah-mudahan pemilihan wali desa esok tu yang tabah menahan serangan jantung dari masyarakat. Iya, tanyalah sama Pak Wali, kalau kena tak tahan, putui. Putui jantung tu kali putui. Dah, bapak dan ibu lanjut. Begitu digendong oleh Halimatus Sa'diyah. Seorang uci tadi namanya Halimatus Sa'diyah. Menggigil Halimatus Sa'diyah. Tahu menggigil? Apa bahasa Sika? Oh, menggigil sama macam kampung kami menggigil aja. Cuma ada menggigil, ada mengeletek, ada aja dah. Menggigil. Dia apa menggigil Ustaz? Sadar diuntungnya awak uci tua-tua badan lah bongkok, awak sakit-sakitan, persiapan tak ada dengan apa ni sekecil mungil ininya cerdas ni dikasih. Tapi yang digendong ni siapa? Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'ti alima mana'ta. Allah tidak akan lepaskan hamba pilihannya tak dapat apa-apa. Dalam ayat lain fa'alul lima, Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Tak sadar Halimatus Sa'diyah yang bungkuk jadi lurus, yang sakit jadi sehat, persiapan banyak. Dikasihlah mimik sebelah kanan, mohon maaf. Tak mau Rasul buka mulutnya, tak mau. Sebetulnya mak dan bapak bukan Rasul tak mau. Ini pelajaran yang kedua Rasul berikan sama awak. Kenapa? Sebab sebelah kanan ini dulu pernah diberikan oleh Halimatus Sa'diyah kepada Hamzah paman beliau waktu bayi. Berarti ikolah milik orang lain. Dari kecil Rasulullah mengajarkan awak, jangan diambil punya uang punya awak jelah dimakan. Lain faham?
Dulu ayah-ayah hambo ko, termasuk abang-abang, amak-amak hambo, jalan di kampung macam iko jam 11 malam. Mak, yuk, hambo jalan, ke mana? Yuk kawan-kawan si ko, mak. Waang jangan coba-coba ambil punya uang. Tadang orang kau ambil punya uang dan patan, tangan nang dempatan, lihat kan? Bayok mak. Jadi ayah hambo ko dulu jalan dalam kampung abang ko jalan, minta. Bu, kasih jamu, mak kasih tebu, mak kasih air, minta dulu makanya halal. Pandai ngaji, pandai semayang, pandai azan, pandai solat jenazah dan segala macam. Nyo halal yang awak makan rumah. Kalau kini lah main sentak je lepas. Tau buang, awak mangga uang, sawit uang, tanah uang, laki uang. Itu nak soto dan nak buat balik. Azab, bisa dong. Padahal Allah sudah bilang, ya ayyuhalladzina amanu kulu halalan thayyiba. Yang punya iman, makanlah kamu, minumlah yang halal lagi baik. Punya uang jangan diambil juga. Iko kadang-kadang ada acara di kantor desa, Pak Desa lah melenggeling aja nengok, apa aja. Diundang ibu PKK 150, yang hadir 80, kue kotak 150, belum dia 70, yang panitia aku coba buat dapat 5 kosan nanti, dapat 10 loh, bang hidung. Padahal yang dibawa balik itu belum tentu halal semuanya. Orang banyak yang punya itu belum tentu orang ridho, betul apa tidak? Ayah saya kan tidak ikut dalam PKK gitu. Tapi ayah saya ni apa ni tiap kurban. Ada yang potong-potong daging yang cempak ke belakang. Dengan daging cempak ke belakang. Dengan boleh kamu kok. Ada pelo agak setengah kilo. Bawa pulang. Dimasak. Makan ni anak. Makan ni bini. Makan ni binantu. Makanya anak kini lahir pertama tangkau. Lahir yang kedua tangkau juga. Lahir yang ketiga melawan juga. 3 anak melawan ketiga-tiga. Nyok ke hanya macam cempak ke belakang cakap baik ke inyo. Itu di kampung kami, Pak Amor rasa sih kok parah pada itu lah. Ya. Iya atau enggak? Enggak bisa dibohongi. Air ngalir dari siko ke kampung kami. Kau siko bakal odak dulu lah. Atau hukum sebab akibat hukum kausal. Itu contoh Rasulullah. 1. Rasulullah lahir ke dunia, hormati orang tua. Yang kedua, Rasulullah makan punya awak, punya uang jangan diambil. Jangan bangga pula oleh ama ayah mengambil punya orang. Nak durian jatuh dan ambil. Jo, kelapa, cobalah nanti. Memang enak hari ini, tapi prosesnya besok bukan sekejap. Prosesnya di padang mahsyar bukan sekejap. Hidup ni panjang lagi yang akan kita tempuh mak dan ayah. Yang awak tempuh baru 3. Hidup di alam roh, dalam rahim ibunda, kemudian dunia. Inilah dunia. Selesai dunia ada 6 negara lagi. Alam kubur, alam kiamat, padang mahsyar, berhisab, mizan, siratal mustaqim. Lulus dapat surga. Tercampur ke bawah dapat neraka. Tu sebab ini yaumil akhir. Jauh lah Pak. Kau buka dalam ilmu tafsir panjang cerita awak. Kalau supaya tamat so undang nang kau balik. Dah, bapak ibu meninggal ibundanya, meninggal Siti Aminah. Ayahnya gimana Ustaz? Dulu dalam kandungan dah meninggal, tak pernah nengok wajah ayahnya. Hidup sama ibundanya, bundanya senang. Meninggal bundanya, tinggal sama atuk Abdul Muttalib, atuk senang. Meninggal atuknya, tinggal lagi Abu Talib, pamannya. Abu Talib senang. Meninggal semuanya. Hidup Rasulullah sama kawan-kawannya, kawan-kawan senang. Tak pernah menyakiti hati kawan. Beliau sidik, benar, jujur. Minjam sama Siti Khadijah senang. Kau amak-amak kau ke Siti Khadijah dulu kau. Kalau minjam laki kayaknya senang nanti. Bo pinjam mami, bo kau bang ambil lah. Bo pinjam bang, pergi ke Siti Khadijah dulu. Kalau Siti Khadijah kini jangan ditanya mulu lah. Gitu Rasulullah. Siti Khadijah minjam Rasulullah sama beliau. Bo saya minjam uangnya, bo boleh. Cukup, Yung, cukup. Nambahlah. Apa gitu karena senang hatinya. Sampai-sampai Rasulullah menikah dengan Siti Khadijah. Siti Khadijah pun senang. Rasulullah berangkat kerja. Apa dia bilang sama Siti Khadijah? Yang, iya bang, saya berangkat kerja ya. Jadi panggil Yayang kek bini itu sejak dulu le Pak. Ndak kini aja. Kamu kek bini Bayayang. Tengoklah preso lah bang. Bro, preso. Bayayang kek bini dan. Pia mak, hui, bu. Ibu hati-hati. Suami ibu ke bini orang Bayayang bu.
Tengok tu. Ya, yang tunggu abang nanti ke jambatan ya, kita makan sama-sama ya. Nene. Kayak bini uang bayar yang, kayak bininya, oh ya kau mak kau nene. Dengan kadang lah nengok wajah mak kau ibu dan nengok apa. Saya tengok wajahnya la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapat laki. Kalau adalah hak perempuan mentalak suami, oi, jalan besarnya sebanyak-banyak laki-laki gilo pak. Gimana Ustaz? Ni saya kasih contoh. Rasulullah hidup sama mak senang, sama atuk senang, sama Abu Talib senang, sama kawan-kawannya senang, minjam orang senang. Kini awak buatkan diri awak. Sejauh mana bawa hidup menyenangkan orang? Coba. Suami sejauh mana menyenangkan isteri? Kalau isteri jangan ditanya. Dikasih duit, alhamdulillah. Kasih belanja, alhamdulillah. Tak dikasih, alhamdulillah. Ibu-ibu ni tahan berhutang buat demi untuk awak pokok makan laki. Betul atau tidak, Bu? Coba tengok nampak dong, wajah-wajah berhutang aja lah. Awak kadang-kadang itulah dapat duit makan di warung. Isteri makan di rumah dengan ikan asin. Tiba di rumah kau suami tanya, "Bu, aku buruk mana bantuknya kau lama siap bibir kau?" Tentulah yang buruk bantuk masuk bibirnya ikan asin. Itu dimakan. Awak ndak sepode, ayam gulai, ayam goreng. Bu. Perempuan bukan untuk dicaci maki, bukan untuk dijelek-jelekkan, bukan untuk dimain tangan kan, betul apa tidak, Bu? Coba dengarkan. Kompak kan betul. Kalau topik untuk inyor Pak contoh itu tidak, Pak? Iya, perempuan itu bukan untuk ditangan-tangan, untuk dimanja-manjakan, untuk dibelai, betul apa tidak, Bu? Biar uang kurang, biar duit kurang, biar belanja kurang, yang penting perhatian dan kasih sayang, betul? Gasak itu. Awak ndak ngerti, awak paduto, awak kayak bini pak paduto. Kata sang isteri, bang, tambahlah duit bang untuk belanja. Bolehlah naik kong, balado lah naik, jom bawang lah naik, ndak ada lah. Tolonglah bang, ndak ada. Kawan duduk di warung tu teh tolunya dibayar. Teh maninya dibayar, lontongnya dibayar, rokoknya dibayar. Bini minta ndak ada. Ndak berdosa awak tu Pak. Betul apa ndak, Bu? Tapi ibu jangan sok-sok berahsia pula. Dosa ibu bajibun sama laki. Pantangnya tergantung celana laki di kamar mandi, dompetnya kuwi kali. Iya tu ndak? Kan macam tu ni Pak. Tadi ya iyo ni. Hatimu kayaknya ndak ni. Membelanya Pak. Yang jelas sejauh mana kita menyenangkan orang. Oh nenek mama sejauh mana menyenangkan anak ponaan. Oh imam sejauh mana menyenangkan makmum. Makanya imam saf lurus dan dirapatkan. Itu sunnah Nabi. Tapi yang kedua ada siasah, ada politik. Nengok ke belakang itu jemaahnya mukimin atau musafir. Orang anak muda atau yang tua-tua. Kalau imam kaya kita kampung-kampung yang tua-tua, kok tidak ada makmum tergadai dah Pak. Sebab modal imam waktu dulu termasuk ambo ayat pendek-pendek aja nya. Inna ataina wal asri alhaqum takasur alam nasra wa duha wa tinin. Kadang-kadang baca wa tinin tak campak lek wal asri. Kadang baca kuliah kafirun baru tahu situ je nya. Wala antum nama abatum wala. Error kasetnya. Itulah. Modal dulu kayak begitulah, ndak ada makmum tergadai. Zaman kini kan mohon maaf. Ada imam-imam kita hafiz 5 juz, 10 juz, 20 juz, 30 juz. Ayat kadang-kadang dia panjang-panjang baca. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin kata makmum. Ya karena imam banyak hafalannya, suaranya bagus, lagu iramanya mantap. Dicarilah ayat panjang betul, tidak pendek betul, tidak menuinya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Lah sampai sehalaman ulun ada tanda-tanda rukuk lepas. Nambah halaman wa ma li al-abudul ladzi fatarani wa ilayhi turja'un a'takhidhu min duni yang amak yang ayah yang tua belakang lah ke bawah aja lah.
Lah sampai 2 halaman ulun yo le nambah lebar. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Yang ayat ke bawah tadi, ndak ke bawah lah menggegek lutut itu. Besok dia ajak, mak. Yo ke masjid buat sembahyang jemaah. Siapa imam yang malam tadi juga? Hindak. Berarti imam itu belum rahmatan belum menyenangkan. Oh, saya khatib. Masuk waktu jam 12 lewat 10 minit. Ada jam 1 kurang 10 minit. Belum juga selesai khutbah. Khutbah pertama. Lu nado le sudah. Ada tanda-tanda le pak. Kawan semua lala batuknya. Ndak juga rati dah. Batuk lah kawan sebelah kiri. Ndak juga di belakang. Ndak batuk sampai. Alah tu. Berarti tu khatib bukan rahmatan Oh, ustaz, jadilah ustaz yang rahmatan lil alamin, menyenangkan. Oh, saya umpamanya orang al-wasliyah. Berlakuannya untuk al-wasliyah saja. Untuk Muhammadiyah, Tarbiyah, NO, kemudian untuk jemaah tabligh, jasa salafi, jemaah Wahabi, tidak laku. Berarti bukan ustaz rahmatan lil alamin. Oh, saya orang Tarbiyah, hanya orang Tarbiyah saja. Muhammadiyah tidak laku. Kemudian NU tidak laku, Nahdlatul Ulama tidak laku. Oh, jemaah salafi tidak laku. Berarti ustaz itu belum rahmatan lil alamin. Oh, saya orang jemaah tabligh, hanya untuk kelompok saya saja. Saya orang jemaah salafi, hanya untuk kru saya saja. Yang lain dianggap bid'ah. Berarti ustaz itu, orang itu belum rahmatan lil. Yang rahmatan lil alamin Nabi Muhammad, bukan untuk satu golongan, bukan untuk satu suku, bukan untuk satu umat, untuk rahmatan lil untuk sekalian alam. Jadi contoh itu, Ustaz Ambo, Buya Ambo, awak kau punya umat. Untuk Tarbiyah, okey. NU, okey. Al-Wasliyah, okey. Nahdlatul Ulama, okey. Jemaah Tabligh, okey. Jemaah Salafi, okey. Wahabi, okey. Itulah yang rahmatan lil alamin. Macam kepala desa, kepala desa, siapapun suku yang datang, kayo kau musikin kau, atas nama warga awak dilayani. Itu yang rahmatan lil alamin. Makanya Pak Kepala Desa awak kau, PJ kan sampai kini halah 3 tahun lebih PJ je dia doa. Mudah-mudahan beliau diangkat menjadi Pak Camat. Amin. Selangkah lagi Pak jadi Pak Camat. Kalau sini Pak Camat saya suruh Pak Camat tu menjadi bupati. Kita lagi menjadi apa kan? Setidaknya tidak dia jadi bupati, jadi kesra, jadilah. Ya begitu dalam hidup tu, ada giliran an-nabra'ah, bergilir. Jadi Bapak dan Ibu yang terhormat, pemuda, jadilah pemuda rahmatan lil alamin. Ini kan pemuda awak bergerak membuat, Masya Allah. Orang heboh dengan sepak bola, nyu tak peduli, pokok acara kau sukses. Masya Allah. Mudah-mudahan pemuda awak kau masuk sarungkau sado. Amin. Ini acara ni dah kesuksesan. Waktu tu awak pak, jangan mau ambo. Waktu tu kau kerengkang aja, ngodang le kau pak. Tenaga nak ada le sosak awak tu. Janganlah uang tua perlu awak. Kenapa perlu orang tua Ustaz? Minta sifat, minta pendapat, pengalaman hidup. Anak muda kita butuh. Kenapa? Karena tenaganya orisinil. Hujan jadi air, beronang jadi, manjik jadi, berlari jadi, tojun jadi. Itu anak muda. Makanya nanti tu aja mengi-mengi ke anak muda mati awak anak muda. Kalau yang memikul awak pak. Kalau mati awak sudah ada memikul jalan seorang lah ke kubur so. Ada kucing badan tu tengok sih kau. Kucing badan tu. Berangkatlah ke kubur. Kemana Pak? Mati dan yang ni. Kita butuh orang lain. Itu dia sebut tadi bersama-sama kata Pak Wali, bersama-sama kata ketua pengurus masjid, kata Pak PD, sama-sama awak. Macam mak-mak kau tu tengok kompaknya. Amak-amak ni ada yang ahli jahit menjahit, ada yang ahli amak kau merangkai bunga, ada yang ahli bikin kue, ada yang ahli makan kue, ada. Sajak tiba tadi yang ngunyah coba. Biarlah nak apa-apa, itulah hobinya, biarlah. Dulu saya waktu kecil-kecil, amak buat kue, kami duduk, bila masak dan makan, bila masak dan makan. Kata amak, hei, lah, beko, oh no.
Lah masak baru dibagi dah mak. Kau tu kakak awak ang yo. Kau tu adik ang. Kau tu ang makanlah. Tadi bongi amak alun siap lah. Ndak lah mu awak makannya lah. Kenapa ndak mu makannya lalu kau perasaan? Apa dek bongi tadi? 3 hari sampai hari lah kuih kau ndak abi-abi no. Apa baik ayam makan. Anak dah ndak makan. Ayam tu ndak lah mu makannya lah. Kenapa ndak mau makannya? Lalu kau lah perasaannya. Lai paham? Makanya kita jangan salah-salahkan orang. Semuanya kita sama, punya kelebihan, punya kekurangan. Lai paham? Sekarang gimana? Pemuda remaja bangun kampung, bangun masjid, bangun madrasah. Bagaimana cara? Masih sudah ada asal? Iya, bangun isinya. Bangun isinya. Pemuda remaja bergerak. Seluruh pemuda remaja tiap hari kita ke masjid. Imamnya kita tunjuk abang Sianu. Kalau nak muda-muda jangan kau imam awak ganteng, suaranya bagus. Entahlah. Yang azan Allahu Akbar berangkat. Yang anak mengganti-ganti. Jadi imam ancak lo pun itu le gagal lo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Anak muda di belakang, anak gadi-gadi bakal hati. Awas abang tu dan tunggu kau dan tunggu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kata anak muda jadi imam. Berjemaah belakang jawab amin. Tapi anak gadis karena sentuhan hatinya luar biasa. Apa jawabannya? Abang sayang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bawa zikir, tutup madoa. Yakin amo anak gadis mulai panjang lehernya nengok anak bujang imam tadi. Manonya ya. Keluar imam, anak gadis malinte. Apa kata anak gadis? Bang, siapa nama abang bang? Ya. Kalau ada anak gadis bro, kalau ada anak gadis meleng-meleng, awak siapa tu ya? Awak punya. Iya, lah awak punya. Tapi kalau ada anak gadis sama, kalau dek apang diangnya, jangan ulang dia lah. Jadi itu Rasulullah, mak dan ayah menyenangkan. Kita hidup sejauh mana baru menyenangkan? Besok pemuda remaja, nuzulul Quran, mengadakan musabaqah antar masjid, antar musalla di kampung kita ini. Hadiahnya jangan tanggung-tanggung. Apa hadiahnya Ustaz? Umrah. Peserta umur 40 sampai 60, mak-mak dan ayah-ayah yang belum pernah haji, belum pernah umrah, silakan masuk mendaftar. Yakin mau banyak peserta mak ayah kan daftar saudara. Undian 17 dipersilakan. Duduk amak tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dia tidak ada malunya. Kenapa? Dia menganggap dirinya pede aja. Pokoknya umroh. Ya. Itu dalam hati. Undian nomor 69 dipersilakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bagus. Tapi yang amat tampil tadi tidak ada geger. Pokok dia juara. Begitu. Besok hadiahnya umroh. Nah susah. Gimana cari uangnya? Nah susah. Cari orang kaya di kampung kita ini 6 orang. 5 juta. Jumlahnya 30 juta. Belum lagi perusahaan. Datang mula 5 juta. Udah ada 50 juta. Dapat untuk Dewan Hakim, untuk acaranya, untuk hadiahnya. Ustaz, yang merompek kau cek 2-3 ompek dibayar hadiah dia Ustaz. Kau Ustaz lah 20 juta. Tapi nombor 2 kau dah amu Ustaz. Jangan dipaksa bro, jangan dipaksa. Bilang aja sama nyonya elok Pak, apa ndak amu bayar wang kau lah dibayar apa je ibu ndak amu bayar dah apa dah. Mati sok jalan sawang lah ke kubur ye. Jangan diantau lah ke sawangnya yang mati ke kubur sok. Boleh Ustaz. Basyira wa nazira. Boleh beri kabar gembira bagi yang mau, beri yang bertakut bagi yang tidak mau. Apa lagi? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketauladanannya sampai mencerminkan budi pekerti dan akhlak yang mulia dari mana? Abid. Beliau adalah ahli ibadat. Beliau pergi solat ke masjid.
Masjid Haram, ini mohon maaf, ini rumah beliau, ini rumah Abu Lahab, ini Masjidil Haram. Lewat Rasulullah ke masjid, diludahi oleh Abu Lahab, dia tengok, oh air ludah, alhamdulillah. Oh Rasulullah i'tikaf dekat Kaabah, dilempari dengan kotoran onta, alhamdulillah. Kemana Rasulullah lagi beribadat? Berhenti kah beliau? Tidak. Diam kah beliau? Tidak. Beliau berangkat ke Jabal Nur, disebut dengan Gua Hira. Berapa lamanya Rasulullah berada dalam Gua Hira? Dalam sejarah adalah 40 hari, 40 malam. Siang hari keluar mencari nafkah, berusaha. Malam hari dia berkhalwat di Gua Hira. Ikola asal usul wantu tuawa yang menyebut dengan adanya suluh. 40 hari, 30 hari, 20 hari, 10 hari. Mungkin Bapak Ibu yang pernah berangkat ke Mekah, baik haji atau umrah, dah terbayang itu Gua Hira. Bapak Ibu dah pernah masuk ke dalam Gua Hira? Alhamdulillah, Al-Fakir Kariman Ibrahim sudah diizinkan Allah Ta'ala masuk dulu ke dalam Gua Hira. Luar biasa. Mencium Hajar Aswad aja itu susah dapatnya, apalagi masuk ke dalam Gua Hira. Perjuangan. Terjun najat tawalam tasluk Terjun najat tawalam tasluk wa malikaha inda safina tala tajri alal yabisi. Sampan takkan pernah berlayar di atas daratan, pasti berlayar dalam lautan. Tidak akan ada dapat kebahagiaan dalam hidup tanpa ada perjuangan dan pengorbanan. Nah, jadi beliau ahli ibadat, beliau ahli sedekah, beliau ahli jamaah, beliau ahli Al-Quran, beliau ada tahajud, beliau ahli duha, beliau ahli zikir, beliau adalah ahli santunan anak yatim, beliau adalah ahli silaturahim, beliau adalah ahli puasa. Kini awak bukan diri awak. Awak kau kini ahli apa awak kau? Bu, ahli apa awak? Apa-apa ahli apa awak? Maka dalam maulidin Nabi ini, buatlah saya ahli jamaah, yuk ke masjid. Saya ahli sedekah, tiap hari bersedekah. Saya ahli puasa, Senin Kamis berpuasa. Saya ahli tahajud, fatahajjad bihi minal lail. Lakukan tahajud malam hari, menghadap sama Allah. Kodenya, telefon Allah, 223. Itu tidak bayar, pulsanya gratis. 223. 2 tahajud, 3 witir. Tak bayar. Oh saya ngantuk malam tu, saya capek. Okey, ahli duha. Saya duha tiap pagi. Saya tak Ustaz, saya ahli puasa. Okey, saya ahli Al-Quran Ustaz. Mantap. Ambillah mak dan bapak. Ini maulidin Nabi. Nanti surga itu ada pintu surga, pintu-pintu puasa, pintu sedekah, pintu silaturahim, pintu anak yatim. Ada judulnya. Sementara awak ndak ada dah. Mana masuk pintu sampai masuk? Coba. Nak masuk sih kau. Hei, tiket mana? Tiket. Ndak ada dah. Pai. Masuklah pintu kau. Dan saya mesti kau. Ada apa, Pak? Saya masuk surga. Nah, tiket mana? Ndak ada dah. Pai. Kanai alau. Dah tentu kanai alau dah. Sikap apa nama alau dia? Makanya mak ayah ada itu orang bilang, alah sama aja orang pergi ke masjid dengan tidak ke masjid, sama aja orang pergi wirid dengan tidak wirid, sama aja santunan yatim dengan tidak ikut, sama aja dengan orang korban tidak ikut korban. Ada orang bilang, tengok dalam surah Sajadah. Apa man kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Sama ke orang beriman dengan orang fasik? Tidak. Allah jawab, la yastawun, tidak sama. Ammal ladzina amanu wa amilus soleh. Adapun orang yang beriman melakukan amal yang soleh, falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Surga disediakan Allah. Wa ammal ladzina fasaqu fa ma'wahumun nar. Adapun orang fasik, musyrik, munafik, fasik. Aku tiga beradik kau Pak. Musyrik yang tua, munafik yang tonga, yang fasik yang muda. Orang mufasik ni tukang mountain aja pandai. Alah, masa ia macam itu ya? Tak macam itu dah, Masa ia macam itu pula ya? Tu tukang mountain masa awak ada. Makanya awak dalam hidup kau banyak tukang mountain. Jadi jadi wali desa salah, jadi pengurus masjid salah, jadi ustaz salah, kayu awak salah, miskin awak salah, kemana wedo aja salah dia orang Pak. Jadi ustaz kau jangan bilang gampang payah tu jadi ustaz kau Pak. Kadang-kadang kami ingin makan bakso tapi jalan tak boleh ada kawan.
Hei, tu tak makan bakso. Tak ngalu dia mana tu? Hanya makan bakso tapi jalan tiap sore awak tak boleh dia. Boleh kau sempat condong ambo kau babini dua. Entahlah. Hei. Tu sakriman lalu. Alah, dua bini jojok dan nengok. Ada tetangga saya di Pekanbaru, Ustaz indak, Imam indak, pengurus masjid indak, pengurus anak yatim indak, ketua remaja tidak. Apa tidak je, Pak? 3 bini, onok juangnya, Pak. Padahal selewa sama je awaknya. Itulah hidup. Ambil supaya apa? Supaya ada amal ibadat yang kita banggakan di hadapan Allah. Rasulullah itu akan disebut dengan insanul kamil, manusia yang paling sempurna. Karena seluruh amal ibadat itu adalah ahlinya beliau. Awak kok insan apa namanya? Insan tahajud enggak? Lo insan jamaah hilang timbul. Baca Al-Quran enggak ada. Oh Pak Wali, saya mohon maaf. Ada akhir-akhir ini orang baca Al-Quran jam 11 malam pakai mikrofon, bongi uang Pak, bongi. Hoi, alah, nak lolok kami. Bongi uang Pak. Saya tanya sama anggota dewan, ada enggak perdanya? Ada enggak undang-undangnya? Kalau ada undang kami sami'na wa ata'na. Tapi kalau ada jangan mengaji jadi larang. Kalau ada main band sok larang pula. Oh jam 10 hanya pakai mikrofon. Buat lo band sok jam 10 boleh. Ikon nak sampai jam 2 band tu ndak juga ngiwang dah. Speakernya tinggi pun awak boleh. Sampai ke jendela pintu awak tu bunyinya duk. Iya. Kalau tiba lagu dangdutnya nema lain logo yang bat. Tangan kanan menunjuk langit, tangan kiri menunjuk bumi. Mata ia pejamkan, bibir bawah ia gigi. Dah sampai jam 11 malam tak ada orang mangga. Dah sampai jam 2 boleh tak ada orang bongi. Dah sampai jam 2 berhenti bentuk, baru orang bongi. Apa dia berhenti? Iya tu tak? Ini pemuda remaja, sama-sama kita ketahui, sama-sama kita maklumi, dan sama-sama ni kita bina bagaimana caranya. Kok di masjid, dalam Ramadan pun tak boleh ngaji, pakai mikrofon lewat jam 11 malam. Orang main band kok boleh? Padahal syiar agama luar biasa. Dulu, larut malam terdengar orang baca Al-Quran. Ulaikal ladzina ishtaraw dhalalata bil huda. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Karena irama murattal zaman dulu kayak begitu. Ibu hati dong, siapa nak mengaji itu? Siapa nak mengaji? Makanya Abu Lahab dan Abu Jahil, "Hei Muhammad, dikau berhenti. Hei, berhenti. Jangan baca Quran je lah." Kata Abu Lahab, Abu Jahil, bang, awak berhenti. Jangan ngomong Muhammad tu nak tersentuh hati awak. Iyo. Berapa lama? Seminggu. Tak sampai seminggu 3 hari bau. Datang Abu Lahab tanda situ. Datanglah Abu Jahil tanda siku. Tengok apa sudah sudut kau. Abang apa? Ang mengapa ni? Kiranya Abu Lahab dan Abu Jahil tak tahan mendengar Rasulullah baca Al-Quran. Abu Lahab kampung bongi baca Quran. Iya tu tak? Iya tu tak? Coba. Nawwir buyutakum biqira'atil Quran. Sinarilah rumahmu dengan suara Al-Quran. Sedangkan tadi aja anak kita qari'ah tadi. Kalau hebat baca Al-Qurannya, apa lagi? Sumatera Utara ini terkenal dengan qari dan qari'ah sejak dulu. Termasuk juga qari internasional kita, Darwin Hasibuan. Hasibuan itu bahasa Arabnya, Buya, kalau tidak salah, hasaba yuhasibu hisaban. Ujungnya nanti fahuwa hasibuan. Iya, Ustaz. Ya, kan itu dah. Hasaba yuhasibu hisaban. Ujungnya nanti fahuwa hasibuan. Jadi hasabah tu menghisap, menghitung-hitung. Makanya orang awak kok kojo menghitung-hitung punya uang aja. Bapak Ibu jemaah yang terhormat. Jadi Rasulullah tu ahli ibadat. Kenapa? Karena dia mengerti besok apa yang ditanam itu yang dituai. Tak pernah bertanam dengan mimpi menuai. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, takutlah kamu kepada Allah. Takutlah kalian kepada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin.
Wal tanzur asal katanya nazara yanzuru unzur. Tengoklah diri kalian, periksalah diri kalian. Introspeksilah diri kalian. Ma qaddamas ligadin. Ane bawa amal ibadat yang kalian buat untuk hidup lebih panjang. Jauh di awak. Itu nama uraikan tadi. Abi dunia dalam kubur, alam kiamat, pada masyar, berhisab, mizan, sirol mustaqim. Mana bawa abaran yang kan awak bawa? Coba ane bawa. Untuk dalam kubur, ane bawa amal ibadat awak. Untuk ada huru hari kiamat, yang pasti itu akan kita tempuh. Al-qari'atu mal-qari'ah. Wa ma adraka mal iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu mana baru modal untuk awak itu. Makanya untuk itu bapak dan ibu pemuda remaja, jangan ditunggu hari esok. Qalilun bi qalilin, qalilun fa qalilan. Biarlah seketik-seketik mewah buat. Apapun maknanya, asal itu elok, bermasyarakat, berkeluarga, bertetangga, berorganisasi. Mari kita tiru Rasulullah. Rasulullah berumur 30 tahun menyatukan umat. Ya ayuhan nasu inna khalaqanakum min zakari wa unsa. Umur 30 tahun menyatukan umat. Awak apa boleh awak satukan? Jangan kamu menyatukan bangsa awak komplit. Jangan kamu menyatukan desa dengan desa. Kamu menyatukan organisasi dengan organisasi. Jangan kamu menyatukan desa dengan desa. Jangan kamu menyatukan tetangga dengan tetangga. Awak je bertiga awak dia kakak ndak elok-elok doh. Kata Rasul, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Indahkan masuk surga orang yang memutihkan silaturahim. Maka mulai hari ini, tengok awak ahli silaturahim. Sapolah orang, tegurlah orang, ajaklah orang, duduklah dengan orang. Yang muda hormati dan tua, minta sifat, minta pendapat, minta pandangan. Yang cerdik, ajarlah kami nak bodoh-bodoh iko, supaya berilmu lo kami, yang ngerti lo kami. Yang kocik-kocik hormati yang tua-tua supaya berkah dalam hidup awak. Bapak Ibu pemuda remaja yang terhormat, kiranya cukup demikian. Pas hari jam 2, pas hari jam 2 kurang 3 jam. Demikianlah amak dan ayah, semoga bermakna apa yang kami sampaikan ada bermanfaat. Panjang lagi masalah kisah Maulid Nabi ini, biarlah buya-buya awak, para guru-guru awak yang lain menyampaikan. Dan kami mohon maaf Bapak dan Ibu, besok mungkin pagi mohon izin kepada semua sanak keluarga, terutama rekan-rekan kami pemuda remaja, perjalanan kami masih panjang. Tadi Jambi meminta belum bisa dikabulkan karena jadwal cukup padat. Jadi Bapak dan Ibu, mudah-mudahan sehat, manapun dosana awak, besok di Sumatera Barat, di daerah Payakumbuh, kemudian lanjut lagi ke Riau, lanjut lagi daerah Jambi dan lain-lain. Tentu doa Bapak Ibu, orang tua kami, kawan-kawan kami, sangat kami harapkan. Untuk itu Bapak Ibu, mari kita tutup juga acara dengan doa. Sebelum doa dibaca, saya ajak mak dan ayah keluarga semua, mari kita berhadiah Fatihah untuk mak dan ayah kita yang telah melahirkan dalam keadaan susah, dalam keadaan payah. Bila mak ayah sudah tiada, semoga diampuni dan dilapangkan kuburnya. Bila mak ayah masih hidup, semoga berbadan sehat dan dapat juga kita sentuhan tangannya yang penuh perhatian dan kasih sayang. Kulluhum ajma'in. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صحي أجسادنا ونور قلوبنا نور قلوبنا بالإيمان ونور قلوبنا بالإسلام ونور قلوبنا بنور القرآن يا أكرم الأكرمين اللهم أنت السلام ومنك السلام عليك يعود السلام وحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة على رسول يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم
taqabbal ya karim. Demikian, terima kasih, silap dan salah mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.